Landireni okondedwaso mwa Ambuye konse kumene muli mu programu ina ya Bible Yankha. Ine m'bale wanu Echipiri komanso m'bale wanga yemwe uja Johannes Ngano. Takulandirani okondedwa. Bale James Ngano ndatuze nisokolowera lero lino. Zikoma kwambiri m'bale wanga mwa Ambuye. Lero lino ndimafuna tikambirane kusokuzana tchimo. Tikambirane zokuzana tchimo kuli ndithu machimo ochuluka kwambiri. Ndiye ndimafuna funso langa loyamba likaziwe tchimo lenileni liti. Okay, funso lako ndo m'bale wanga. M'bale wanga komanso abale mwa Ambuye omvera, tchimo lenileni tikanena kuti original sin ndi tchimo lokhalo limene Adamu analichita. Adamu anaphwanya lamulo la Mulungu, anaonesa kusamvera Mulungu, kuchita zimene Mulungu anamuwuza kuti asachite. Ndiye kumeneko ndiye kuchimwako, kapena kuti tinene kuti kusamvera. Tero kuti kusamvera ndiye ndi tchimo lenileni. Kusamvera kwa Adamu kuli pa Genesis 3 verse ya 17. Likubira mafuta kuzonera kuti kusamvera ndiye tchimo lenileni sichochi. Ndiye mfamu nditandauzire kunena kuti machimo enawa ndona kuti timangona kwawo pa kumasankha mutengere munthu kuchahena. Koma mmene pakumvekera apapa, ndi mmene Bible layankhulirapo, titha kunena kuti popanda kusamvera ndiye kuti pamenepo palibe uchimo. Popanda kusamvera, ndipo ngati tikunena kuti munthu uyu wachimwa ndiye kuti ameneyo wachita kusamvera. Tero kuti kusamvera ndiye ndikuphwanya lamulo, kusamvera mawu a Mulungu ndiye kumeneko ndiye kuchimwako. Uchimo ndiye kusamverako, kuchimwa kwina kulikonse. Yeremiya 40 verse ya 3. Ndiyasogolera mufuna munduze kunena kuti tchimo lokuba ndi mwina kujoyina usataniki, kumapita ndithu kunakagwira ntchito za kumazizidwa ndithu likakhale machimo amene akhalofanana sanga akhale osiyana. Machimo ndi ofanana. Dama, kuba, kulowa satani kuko, ngakhale kumeta mduliro ndi zina zotero ndi machimo ofanana ndithu, chifukwa zonsezo zikuyimira kusamvera Mulungu. Zonsezo ndi ntchito za kusamvera, ntchito chabe za kusamvera. Ndiye kusamverako ndiye ndi uchimo. M'bale wanga Deuteronomy 18 verse ya 19. Mutakalipokuwepo mfamu ndiuze kunena kuti kumeta kwenikweniku mafotokoza zisazo za machimo ndithu pamenepopo. Mwende mwatulapo zodulira kangati ndithu simu kunena kudulira kumuka mapanga ati mapanga akuchocho. Kudulira devu zichocho sichochi. Leo mzati chesokule tizoona tchimo limene lingapangitsa kuti ipeyo tikawe pakana kuchahena, koma mukawakalaso Bible loti mkati muli chisomo. Tinamva kuti tizapulumutsidwa kudzera mu chisomo nangati machimo timono ngati timezi. Chisomo kuwa isangaduse. Tonse okondedwa tikufunako kumparadizo kumwambako, tonse timafunako, koma sikuti tonse tikalowa ifo chiti chisomo chiliko. Pepo titha kunena kuti paliboza ndithu, sikuti tonse tikalowa, koma okhawo amene angamvere mawu a Mulungu
okhawo amene angamvere mawu a Mulungu amene Mulungu ananena. Ndiye zilibe kanthu kuti ichi mwina chaching'ono ichi chachikulu, koma ngati chimene Mulungu ananena ndiye kuti pamenepo ngati tonse tikusatira zimene ananenazo tikalowa, koma ngati sitisatira ndiye kuti pamenepo sitikalowa. Yesaya 1 verse ya 19, onse okudya ofuna ndi omvera, ofuna ndi omvera azadya zabwino, ofuna ndi omvera. Ndiye kuti tu m'bale wangatu komanso tikakamba za chisomocho ndithu inde chiliko, ndipo akuti tizapulumukadi ndi chisomo. Roma 3 verse ya 24, tizapulumuka ndi chisomo. Ndipo tikapita kwa Roma koma chapter ngati 2 mpaka na 5 akukambanso za chani, akukambanso za chisomo, ndipo mpaka na kuchitira mwina umboni kunena kuti malamulo amaonesa tchimo, malamulo amaonjezera tchimo, malamulo aja Mulungu. Ndiye pa chisomo chikutiteteza kuchani ku malamulo a Roma 5 verse ya 20. Mwina ndisanapitirize pa funso lomweli, mwina muthaso kukhala ndi funso lina ndisakusiyeni mbuyo. Funso likhala pasogolera. Ndikatengera explanation yanu imene mukufotokozera zikuonesa kuti tu mubwerapo mukundivomereza kunena kuti pali machimo ena onena kuti chifukwa cha chisomo akhoza kukatithandizira kukalowa kumoyo sichoncho. Mwina zingathe kumveka choncho utakhala kuti munthu wawerenga mavesi awawa ndikulekera popo pamene ndinalekera pacho. Tero kuti ndiwapanga dala kuti ndingosiyira popacho. Patha kukhala choncho ndi mmene anthu timawawerengera mawachi. Tikangowerenga apapa anena zimene timazifuna kuti titazimvazo ndikulekera pompo basi ndikumapita ndikumakalengeza kuti kuli zakuti kuli chisomo chifukwa kuti tangodulira panjira. Komano kuti tionesese ndikuonera kuti tikapitiriza kuwerenga mwakuya kufika pa Roma 6 verse ya 1 mpaka na 2, komanso verse ya 15 ya Roma 6 yemweyo akufunsa pamenepo kuti kodi tizikhalabe mu uchimo chifukwa choti tili mchisomo, akufunsa choncho. Tizikhalabe mu uchimo chifukwa choti tili mchisomo. Ndiye kuyankha kwake akuti musatero ayi. Maona pamenepo musatero ayi, kusonyeza kuti sili kuti tizikhala mu chimo, tizilipanirira chimo chifukwa chonena kuti tili mchisomo. Sizimayeneka kutero. Ndiye potengera mavesi awawa mandipasa kumapeto a Roma mandipasa Roma 6:1 and Roma 6 yemweyo 2 pali funso akuyankha akufotokoza zona kuti tachisomo komanso pomweponso pathu pake patikasikamuso pake akukananso pamene ndefa mndoli Bible leko likumazisusa atati sicho. Abalanga Bible sili kuzisusa ya. Mawu Mulungu samazinenera nkuzika naso ya. Koma apapa ngofuna atanthauze kunena kuti chisomocho sichoti chitipangise kuyimabe mu tchimo ya. Koma chisomo chili ngati chida chotipangisa kuti ifeyo tisamakhazikike mu tchimo. Mwina titha kupezeka kuti tachimwa komano tili ndi mwayi otani oti tithaso kulapa. Komanso chisomo chomwecho muli Mzimu Woyera, muli Mzimu Woyera momocha. Mzimu Woyera amamupangisa munthu kumsogolera kumuwuza kuti iweyo ichichi usachite ndi tchimo, iweyo uduse uku, iweyo uduse uku. Mwaona? Ndiye ngati ifeyo tili mchisomo kutanthauza kuti tili nacho chida choti tisamakhazikike mu tchimo. Ndiye mukamona munthu yokuti uyuyu akukhazikika mu tchimo lina lake kaya mduliro umene timanenawo akukhazikika mu chimenecho, kusonyeza kuti ameneyo chisomo sichikumpindulira yani. Tokondedwa.
kupatula mavesa omwe ndipasa ya Aroma Yeah. kupatula izizi timakamba apa zino ndizoona kunena kuti Baibulo kumalima zisuse kupatula nkhani yathu kuzisusa kwa Baibulo pamene popo ndiye ndingonena kuti tiyeni tizayambire ni popo mu sabata likubwerani ndithu m'bale wanga sindikukana ndi funso labwino ndithu komano tiyeni tiliyankheni mu sabata likubwerani mukuona bwanji wasivuto palikepo sichocho okondedwa mwa Ambuye tinene kuti kumaliza kwathu kukhale kumeneku mu sabata lino ndipo funso limene wafunsa m'baleli mwina ndiganizanso kuti anthu ambiri amalifunsa funso limeneli ndipo tizayambira pamenepo kuti timve kuti kodi Baibulo litiuza kuti chani limazisusa kapena limatani kwa ngati limazisusa ndikuganiza ngati silingakhale kuti labwino komabe litakhala labwino mwina ndi mmene Baibulo lingatiuzire chifukwa zonse ndi Mulungu sitingamukane ndife zowumbidwa chabe ndithu tu abale anga ndathokoza kwambiri m'bale wanga zikomo kwambiri chetu kumaneso sabata limene lilikuza Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri